Ti'n methu cael pork crackling next level fel 'a heb apple sauce. Pimped up to the max efo Calvados, dipyn bach o tân a mwg, cast iron action, a'r ogiau i gyd yn ddistaw. A panad. Cychwyn off cyn torri nhw, pilio nhw. T'od, oedd invitio mêt fi yma, so dwi'n meddwl nhw'n offro pilio ar y fala i fi, sa. Pilio yma yn rubbish. Oh! I'm nearly. So be, ia? Apple sauce fi, ti'n mynd gorau pilio fel 'a. I stopio'r fala mynd yn frown, chydig o juice lemon arnyn nhw. Wedyn ar padall boeth, adio siwgr brown tan ma'n caramelisio. Adio'r fala i'r padall a roi ar y tân. Dwi'n lyfio sy'n hwn yn byblo wan. Fatha molten lava. Nes i ddweud, da ni'n pimpio fyny'r apple sauce ma do. Calvados, apple brandy, dwi'n lyfio fo. Fatha sa Keith Floyd yn dweud, food hero fi. Os di'r booze, ddim digon da i yfad. Oh, dio'm digon da i cwcio fo. Yeah! Mae'r Calvados yn cwcio lawr rwan. Dwi'n licio bach o cinnamon yn apple sauce fi. Cracio fyny bach, llechio fewn. Juice lemon, dim bach os ydy ti. A zest lemon. Apple sauce. Gadal am 5 munud on. Be di ddewell, ia?